Mauri. I nang kaotia, I nang karabwarabwa n te raa arei, te bwai ae temanna te aomata ae bwa ngaia. Ngaia e aera, e anganai buokau ibukin te raa arei. Kawewetean aron te, kanga tao ti a aranna bwa tao te ubu ae rawawata ke tao e aki ma. I nang karabwarabwa bwa te bwai aio, ngaia e reke teutana te bwai. Ngai I bon noria bwa I nang, e aera arei. Ni kabongana ao e bwakabwaka au raa arei. Au bong ni kabongana, bwa tao ti kabongana inanon tao tenibong. Ao e reke buokau, ao I a manga aki nang kabongana bwa are I onimaki bwa are bon iai irou ao e reke moa buokau n momoa bwa kanga e reke te raa arei. Te tararaoi ngaia are e aera arei. I bon tataua irou ni kakawakin ao inanon au tai ni kakabongana, I nang namakina te raa arei, te bitaki. Tiaki aekakin mai mwaina bwa ngkekei ngkoa e aera arei. Momoa kanga e nang korakora iai te raua ma ngkai e nang rabwa naba teuare e aera arei. I bon manga iai ngaia ana bwai te bwai arei bwa ngaia e karekea te raa arei. Te bitaki n riki ni moamoa ngkai e a bon riki kanga I namakina kanga te maratirati ao kanga bon te boboto ae kanga te boto ni mwaane ae e bon tau naba. Ubu aio kanga e tia arona are ikekei ao ngaia are e aera arei. N na bon tuangingkami, kaboa ami bwai aio, visit te Facebook, te page ae Buy and Sell iroun te teinimwaane ae, ke tao teuare ana bwai te bwai aio ae Ten Tevi, Tevi Lei. Ngaia teuanne ae e aera arei. Ko kona n reke reitakim ma ngaia n te raa, te bwai aio, bwa ngaia te bwai aei. E nang mwaiti bonganana ma ae e kona ni karekea. Ti n ubum ao e a bon reke naba iai tatarakim n riki nakoia ataeinnaine ao bon ataeinimwaane ae te tararaoi ao te momoa ngaira n taai nako. Ae kakeu ae e nang moa.